যতনানো খুলুমা তাই হামজাকমা তাই জিবাই এফারো মাধ্যমিক ক্লাস 12 ni result baksabar rakha baksa ronani thangni tongo obahai jorao bachawi kobangma tiprasa ma pharokni wansukma kobangma tiprasa rungsrungnai siklarokni podre pod question wansukmung bakhawa choplaija ক্লাস 10 ni pore madhyamik ni pore bo school porinai bo subject nanai ক্লাস 12 ni pore bo jaga thangnai bo college borti nai graduation after graduation post graduation ni pore bo university thangnai bo college thangnai boro bo hai sep sap dong seng salai sugui mania bujilai sugui mania chelai sugui mania anglai seng wana cintao klai tongbayo sini kobangma tiprasa ma pharok rungsrungnai sini siklarok okokno wansugui united tiprasa forum obhaijo to bungma bufa tai rungsrungnai sini tiprasa siklarok ni bagai katal kaisa career counseling tiprasa career counseling ni bagai initiative nakha tai o career counseling sini Zoom platform online mode video conferencing ni bisingtui khlaijaknai phainai August talni 1 tarik tai July ni 31 tarik Saturday tai Sunday sarik 4:30 ni sini 4:30 ni sini 6:30 jora duita episode Saturday tai Sunday o khlaijaknai UTF ni o chaitokmungo UTF ni o samungo chubanai tei logirnai o samungo singno yak baksa kharom khainai siniti prasa rokni bisingo successful careers na moi India hakotoro ta India hakotor ni phata logo borokni career no successfully establish khlai manjak abahai tiprasa borom gnang no singbai phayo yak baksa karom phaikha tai o video conferencing ni bisingte siniti prasa siklarokno wanajak ma pharokno career counseling ni bagai borok agogui phaikha o samungo sini borom gnang Madhav Dev Burma bo singbai krung phainai USA America ni ngui sini borom gnang Madhav Dev Burma khoroksa successful entrepreneur bini multinational company bo ran khai tongo consultation company aba haikena singbai krung phainai sini New Delhi ni hoite Dr. Biplab Jamatia MD tai assistant professor IGNOU New Delhi aba haikena tanglai singbai baksa Bangladesh Khagrashori ni khoroksa sini sister Ena Tripura Australia wo bini PhD scholar bo khlai tongo aba haikena kurung phainai sini borong gnang Sukanto Dev Burma bo haina Australia National University ni khoroksa phurungnai tai scientist aba haikena singbai tongnai sini Dr. Bankim Dev Burma MBB College ni assistant professor tai PhD commerce tai USD finance higher education government of Tripura aba haikena tongnai Germany hakotoro tongai bini PhD scholar khlai tongnai sini borong gnang Bishwaranjan Tripura aboni bagai obahai sep kaham no norok takoro baidi tai o video ni logiwo description kaisa link norok mannai o link ko click khlai o panna o participate khlai nani bagai o online career counseling tiprasa career counseling go participate khlai nani bagai norok sakna tabuk na registration khlai nanani ta korodi tai finai Saturday tai Sunday o team UTF ni o chaitok mungo norok participate khlai norok ni sinani nangmani buchina nangmani rungnani nangmani abahai manui rokno norok siuina di rungui na di nini sak ni bagai nini kukui hanok ni bagai
ba nini sabuti rokni bagai phaidi sing tiprasa rokno bskango tebo bahaike kuchugo abu witlang thangman dainai sini yarung sing bahaike tebo hakjal sing surlai mane tebo kuthukte surlai mane obono sini saitukmung obono sini naharma o naharma pai o saitukmung rogo sing nar kuchubasu norokna sing log ewonango phaidi sing obo haikena yak ba yak rom loye khabaksa ya pribaksa khlaye sini tiprasa dofano tebo kuchugo tisalaina tebo sing naithatok senamoi tisalaina jotona hambai pandaw participate khlainani kobokmung naragai ang Sojol Dev Burma General Secretary United Tiprasa Forum jotona hambai